Hai teman-teman, apa kabarnya? Semoga baik semua ya. Ini sedang melewati Panggul ya, kalau orang sini bilang. Ini saya menuju pulang. Di tempat ini pernah ada tragedi rampok ya, pembunuhan ya, anak kelas 2 SMP laki-laki. Nah, di keluarganya itu anak tersebut semata wayang, jadi motor pun bagus ya, Ninja, HP pun bagus. Nah, dia dirampok sama 3 orang. Itu bukan motor dan HP-nya aja yang diambil, dianya juga terbunuh. Nah, lalu mayatnya dibuang ke sungai. Di sebelah kanan saya tuh sungai Cipunagara, sungai sangat besar. Tapi sekarang pembunuhnya sudah tertangkap, teman-teman. Itu begitu jenazahnya ditemukan lalu diotopsi di Cirebon, akhirnya pembunuhnya sudah tertangkap. Sekarang saya sedang melewatinya. Kenapa saya berani? Motor saya bodol, teman-teman. Tuh. Jadi kalau ada rampok, bukan saya yang dirampok, rampok yang dirampok gitu. Sini sangat sepi, teman-teman. Ini daerahnya Pemanukan ya, Bobos. Perkampungan tuh sangat jauh ya. Moga aja teman-teman saya menemukan Mbak Kunti gitu, kuntilanak atau pocong atau sejenisnya gitu. Nanti sama saya dibawa pulang kuntilanaknya gitu. Nanti kalau teman-teman lihat bayar 10.000 gitu kan, jadi sayanya nggak usah kerja. Terus terang teman-teman, kalau sama Mbak Kunti atau pocong atau sejenisnya apa tuh gitu ya, emang saya juga ngerasa takut lah gitu, namanya juga manusia kan gitu. Tapi saya lebih takut lagi kalau ketemu leasing gitu. Leasing ya, tuh suka menagih setoran tuh, lebih takut teman-teman. Tuh, jangankan ketemu ya, telepon aja juga gimana gitu kalau telepon sama leasing. Halo, bulan ini setorannya sudah terlambat, kapan mau setor gitu. Itu yang lebih saya takutkan daripada gondoruo atau sejenisnya gitu kan. Gitu. Sebenarnya saya mau masuk ke situ, tapi persiapan saya kan sekarang pakai sendal gitu. Ya, saya takut tuh, lebih takut sama itu tuh yang panjang. Itu yang panjang dan jalannya merayap. Kalau dipatok itu ya bukan sulap lagi tuh. Tuh, sepi banget nih. Jadi saya berhenti ya. Set, bau wangi teman-teman. Ini nyata teman-teman, bau wangi. Ya, yang saya alami sekarang bau wangi gitu. Moga-moga ada Mbak Kunti ya. Oh, di situ ada putih-putih. Apa tuh putih-putih? Maaf ya teman, saya nggak bawa baterai. Ada putih-putih teman-teman. Saya mau soroti pakai motor ya. Saya nggak berani turun karena saya pakai sendal. Saya lebih takut sama itu, sama yang panjang-panjang itu, panjang terus jalan yang rayap. Kalau matok kan bahaya juga. Ada putih-putih tadi teman. Set, bau wangi bau wangi. Bau wangi teman-teman, asli bau wangi. Apakah di sini ada Mbak Kunti? Nongol dong Mbak Kunti. Ayo kita kenalan. Mbak Kunti, Abang Gondoruo. Cong, di mana lu Cong? Tuh, moga aja ketemu ya. Nanti saya bawa pulang. Nanti teman-teman lihat bayar 10.000 gitu.
Kalau yang ambil foto bayar 50.000 gitu. Oh ternyata hanya karung, itu karung teman-teman, karung. Maaf ya teman-teman, cuma senter motor ini yang saya manfaatkan, hanya karung, nggak bisa masuk kamera. Halo Mbak Kunti, kenalan dong Mbak Kunti. Mbak Gondorwo, Om Gondorwo, sini dong masuk kamera saya, biar kamera saya laku gitu. Set, masih bau wangi lah, masih bau wangi. Ada apa ya bau wangi ya? Bau wangi teman-teman. Apa ya? Apakah di sini ada bunga gitu? Saya cari dulu. Asli di sini bau wangi teman-teman. Bau wangi. Saya pakai sendal teman-teman tuh. Kalau saya pakai boot aja berani masuk, yang masuk ke Sukar Blukar itu. Yang saya khawatir cuma itu aja tuh yang panjang, jalan yang rayap. Kalau matok ya bahan sulap lagi. Terus buat apa dibawa pulang? Teman-teman juga kalau ngelihat yang rayap itu ya, udah banyak kan. Masih bau wangi. Sudah enggak teman-teman. Bau wangi tapi nggak ada apa-apa, bunga pun nggak ada apa-apa, cuma ada rumput. Ini jalanannya masih tanah teman-teman, masih tanah. Abang Gondorwo pocong. Lo gimana sih? Penunggu sini nongol dong, kenalan nih. Jadi teman-teman saya punya trik ya, kalau seumpamanya teman-teman penakut atau lewat penjaratan, kalau orang sini penjaratan ya, pekuburan, pemakaman gitu ya, pemakaman. Kalau teman-teman merasa takut lewat pemakaman, teman-teman nggak usah lari deh, nggak usah lari. Khawatir lari itu terjatuh ya teman-teman, terjatuh. Akhirnya kan mencelakakan diri sendiri, atau lagi naik kendaraan ngebut gitu, nggak usah. Apalagi lewat pemakaman umum gitu, takut ada yang bangun atau gimana gitu, nggak usah takut. Kalau teman-teman takut, saya kasih triknya. Mudah teman-teman, gitu. Mudah sekali. Ini menurut logika dan terpikirkan, nyata, dan terus juga sudah terfaktakan, sudah ada faktanya. Teman-teman nggak usah takut. Teman bilang aja saya temannya Sumanto itu. Tentu mayat itu juga takut kan, nanti dimakan lagi kan gitu kan. Kalau supaya ada setan deket atau apa, kenapa nggak Sumanto dulu yang ditangkap? Nyatanya Sumanto aman-aman aja kan, ya enggak. Daripada takut sama Gondorwo atau apa, saya lebih takut sama Lising. Jangankan ketemu ya sama Lising itu, ditelepon aja takut saya gitu. Sudah terlambat tanggalnya, harusnya udah masuk setoran. Gimana nih Pak, bagaimana tanggung jawabnya gitu? Itu lebih takut di saya gitu ya. Aman-aman saja. Saya biasanya nggak turun, saya pakai sendal teman-teman. Tadi kan sudah lihat sendal kan. Lebih takut dengan binatang tuh yang panjang, jalan yang rayap gitu. Kalau Gondorwo atau setan atau sejenisnya itu milik saya, bawa pulang, nanti teman-teman lihat bayar 10.000 gitu aja. Jadi saya nggak usah pusing lagi untuk setoran gitu, supaya tidak ditelepon lagi sama Lising. Gitu. Terus apa sih yang ditakutin gitu? Malah setan yang takut sama manusia gitu kan, takutnya dimakan lagi kan gitu. Karena kan sudah nyatanya, faktanya kan gitu. Maaf ya teman-teman, saya bukan Sumanto gitu. Cuma trik. Maaf ya teman-teman, saya bukan Sumanto gitu. Cuma trik. Kalau teman-teman, maaf ya teman-teman, saya bukan Sumanto gitu. Cuma trik, teman, saya bukan Sumanto gitu. Cuma trik.
Tapi logikanya gitu aja. Kalau seumpamanya ada orang terbunuh sama setan, hantu atau mayat hidup, kenapa tidak Semanto dulu? Kenapa mayat-mayat itu nggak dendam pada Semanto? Katanya Semanto aman-aman aja. Itu logikanya. Kan? Kalau logikanya kebutuhan teman-teman, ketemu setan, pocong atau gondoruo itu milik saya. Kan? Jangankan dibawa pulang, masuk kamera aja kan video saya laku keras kan gitu. Kalau dibawa pulang, widih, mantap ya teman-teman. Siapa yang nonton bayar 10.000, ambil foto 50.000, ambil video 100.000. Saya nggak usah kerja teman-teman. Ya kan? Maaf ya teman-teman, saya bukan Semanto, gitu. Semantrik. Itu pernah juga saya ada kejadian-kejadian aneh. Nantilah ceritanya. Masih dalam perjalanan ya teman-teman. Maaf ya, ngomong saya agak bata-bata soalnya jalanan yang jelek. Di sini posisi tengah-tengah nih, tengah jauh dari pemukiman warga sana sini. Terus tragedi pembunuhan itu bukan sama setan tapi sama rampok, karena anak SMP itu bawa motor ninja ya, motor ninjanya baru, HP-nya juga baru. Terus anak tersebut semata wayang ya di keluarganya gitu. Ya minta apa aja gitu, mewah lah. Sini tragedinya teman-teman. Kenapa saya nggak takut? Motor saya doyok kan gitu. Ya doyok. Mungkin ketemu rampok ya, entah rampoknya yang dirampok kan gitu. Oh motor saya tuh doyok, pipinya juga udah patah. Tuh, kalau ada nggak ada bak kunti, gondoruo atau apa di belakang teman-teman, ada nggak? Kalau ada penampakan kasih tahu saya ya di komen. Tapi maaf ya saya nggak bawa senter nih, nggak ada persiapan gitulah. Kalau ada persiapan sih saya berani lah masuk situ gitu. Kalau saya sudah punya sepatu boot dan senternya gitu, supaya videonya itu lebih terang gitu. Takut tuh satu binatang yang panjang dan jalannya juga ngerayap. Dari tadi saya ngomong sendirian aja, nggak ada satupun motor ya di belakang ataupun di depan saya. Berarti emang jalan ini sepi dan mungkin ada ya nggak tahu juga gitu. Tapi kalau ketemu Mbak Kunti atau apa ya itu harapan saya. Jangankan dibawa pulang, masuk kamera saja video saya bisa laku keras begitu. Kalau video sudah laku keras, saya dapat iklan, dapat duit, bisa buat setoran leasing. Gitu. Nggak ada hantu, nggak ada apa. Gondoruo di atas, Mbak Gondo, Mbak Kunti. Ini nggak ada orangnya ya, ini buka kalau panen, musim panen buka juga kalau siangnya aja. Nggak ada apa-apa teman-teman. Sini udah nggak ada merinding-merindingnya lagi. Tadi ada merindingnya tuh waktu bau wangi. Terus saya berhenti sejenak, muter-muter nggak ada apa-apa, cuma ada rumput. Kirain ada bunga atau apa gitu, nggak ada teman-teman. Putih-putih kirain penampakan pocong atau apa, nyatanya cuma karung kan teman-teman. Tapi maaf ya, karung tersebut tidak bisa saya masukkan ke video dikarenakan senternya cuma menggunakan motor. Sekian video dari saya teman-teman, bye bye.